Parlamentu Nasionál sujere ba governu halo empréstimu millaun 30 dolar amerikanu husi Banku Mundiál atu finansia abastesimentu bee moos iha munisípiu Baucau, tenke jere ho didi'ak, nune'e labele fó todan iha futuru. Deputada bankada CNRT, Virginia Anabelo konsidera planu governu ne'e di'ak, tanba bele fasilita populasaun sira iha Baucau asesu bee moos ne'ebé durante sai kestaun krusiál ne'ebé populasaun hasoru durante tinan barak. Entaun, ho desizaun governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru ne'ebé delibera hodi autoriza Ministra Finansas Santina Viegas Cardoso hodi negosia ho Banku Mundiál ba kontratasaun empréstimu importante, maibé deputada Virginia Anabelo husu ba governu liuhusi Ministériu Finansas atu jere didi'ak empréstimu ne'e hodi labele fó todan ba jerasaun sira iha futuru. Governu iha planu rasik, sira hatene katak tenke hahú husi ne'ebé, atu halo loke fatin ne'ebé, organiza oinsá. Ita hotu hatene katak problema bee moos ne'e problema boot ida ke durante tinan barak ona ke populasaun hotu-hotu enfrenta, la'ós de'it Baucau, la'ós de'it munisípiu sira, iha Dili rasik ke ema susar tebetebes atu asesu ba bee moos. Para mais ho tempu ida agora hadi'a estrada, halo eviksaun, halo be protesaun ba ema nia uma sira-ne'e, ne'e problema ida be sira bee moos ne'e sai kestaun ida ke krusiál i ke sira tebetebes ke ita tenke rezolve. Se hahú husi Baucau, talvés ne'e planu governu nian, i talvés bele abranje mós ba munisípiu seluk, inklui mós iha Dili rasik. Ne'ebé espera ke ho ida-ne'e bele ajuda ita-nia populasaun sira, tanba iha Baucau tinan barak tebetebes ke ha'u-nia família rasik iha ne'ebá. Fulan sira tenke sosa de'it bee loron. Loron, loron ida, loron rua, loron tolu, ne'e sira tenke sosa de'it bee. Ne'e durante tinan naruk ona. Tinan naruk tebetebes governasaun sira anteriores ne'e hahú mak to'o agora. Ne'ebé ha'u espera ida-ne'e, se ida-ne'e bele rezolve, ita grasas a Deus, para bele ajuda ita-nia populasaun sira. Oinsá atu hetan bee ida di'ak, bee ida moos, para depois ita bele konsumu bee moos. Empréstimu. Prontu, kualkér governu nia iha planu rasik. Empréstimu mós ne'e fontes de financiamento. Fontes de financiamento ne'e iha tolu. Ida mak liuhusi orsamentu, ida mak liuhusi fundu petrolíferu, ida mak liuhusi reseitas doméstika, ida mak liuhusi empréstimu. Agora, kabe ba governu liu Ministériu Finansas atu jere didi'ak empréstimu ne'e para depois nia labele fó todan fali. Para depois kuandu fó fila ho funan ki'ik, ita-boot sira hatene polítika governu nian, foti osan, maibé ninia garantia ne'e mak ita-nia osan iha fundu petróleu. Para depois selu ne'e ho tinan naruk, ho funan ki'ik. Ha'u fiar katak ministériu iha kapasidade de finansas, iha kapasidade para atu jere orsamentu empréstimu. Mezmu ke ita empréstimu ida, maibé ha'u fiar sira bele halo jestaun di'ak ba orsamentu ne'ebé. No futuru, importante para depois labele fó todan ba iha futuru, ne'e ba ita-nia jerasaun futuru. Entretantu, tuir informasaun ne'ebé Timor Post asesu, projetu ne'e integra iha faze daruak Inisiativa Rejionál Seguransa no Reziliénsia Ídriku Banku Mundiál nian, objetivu atu hasa'e asesu ba servisu abastesimentu bee moos ne'ebé jere ho seguru iha área selesionada sira iha Baucau, ne'ebé ho kapasidade atu benefisia besik ema 37.000 to'o tinan 2031. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.